Hello guys, aji toh bacha la bimar bi bhal hoina, Isor morom para apni khan pray modot kura nisna bacha la bimar bi bhal hoina ahai na ase. Bia bhal nohoile bi chutu mutu ekta aji bi ena loina ahai ase. Toh morom para end tak sai dibi, bhal nohoile bi aro support kuribi, notun khan thakile na support kuribi. Aji toh bacha la bimar aji bhal howa para tai bhat khan nakhai na, bimar howa para, etu karne tai ke dukan para chutu mutu ekta cold drinks loise aro tai khabole cake loise, loina ghurai na ase. Tai bishi khushi pai ase, tai bishi khushi pa toh flower la osor te jai na tai videos khan lobo koina ekdam tai khushi pai na tai ena jai ase. Ekdam khushi pai ase tai bi. Tia moi jun jai na flower kineka la tai khushi pa la flower tu kina wala ke khushi pai etu bi moi dekhai dibo etia moi jun para. Ekdam tai tu khushi pai ase. Etu ase tai bishi khushi pai thaka flower toh. Wah, tai toh ekdam bi khushi pai ase. Khushi. Tai la kiba bi, tai la Crocs bi ekdam dangor ase. Dangor howa para ulta side te lagai na ase, lagabole bi napare. Bishi lamba ase aro theng te olop gao ulai na ase etu karne na. Etu hi bhal howa nai. Sabi tai toh earring karne lagabole bishi tai khushi pai, etu karne moi lagai di ase. Aro ekta la side te bi lagai dibi koi ase, lagai dibo. Duita side te bi lagai di ase. Ki la style te bi acting nadekhai tai. Kile khushi pa pa na. Over bi khushi pai ase tai. Over khushi pai ase tai. Khorabo koise na khorabo koi ase tai toh. Tate thakibo koi ase. Morom bi lage, tai bimar hoa time te toh ekdam anchi na kotha bi kun lor te bi nakoi, anchi anchi thakai te toh tai bimar bhal hoa para moi jun hi thaki ase. Ekdam enjoy kurina moi jun toh ena thaki ase. Moi la bacha bi tai ase, moi la best friend bi tai ase, moi la busy life bi tai ase. Sabi tai la acting toh. Kya karo? Aya. Etu flower khan dhuri na toh tai toh happy birthday kobo koi de. Tai ekta siren khan na, maiki khan famous kura siren khan olop saishe naki? Etu ke olop dekhishe naki tai ba? Aro ekta la side la giri jaise naki, etu karne aro lagabi koina loina ahai ase. Ekdam khushi pai ase tai toh. Acting ke sabi. Thik ase, aro hodai koa nishina support kuri thakibi, aro pray te modot kuribi, etu pa bhal bhal anibo, next time log pabo de.